Tal an 151, Demetri, fi di Seleuc, al rivà a fuî di Rome e al sbarcjà cuntun troput di oms tune citât de cueste, e li si proclamà re. A pene che Antioc al metè pît tal palaç dai siei vons, l'esercit lu brincà lui e Lisie par consegnâjai. Sintude la gnove, al disè: «No steit a fâmi viodi la lôr muse.» E cussì i soldâts ju coparin, e Demetri si sentà su la sente dal so ream. Alore ducj i oms di Israel, cence religjon e cence cussience, cun in teste Alcimo, che al smicjave di deventâ prin predi, a lerin di lui. A incolparin il popul denant dal re disint: «Jude, insieme cui siei fradis, al à fat fûr ducj i tiei amîs e nus à svinidrîts de nestre tiere. Cumò mande un om sigûr, che al vegni e che al viodi dut il disordin che nus à fat a nô e a lis tieris dal re, e che al cjastii cheste famee e ducj chei che i tegnin tierç.» Il re al nomenà Bachide, un dai amîs dal re, potent tal ream e fedêl al re, sorestant des tieris di oltri flum, e lu invià insieme cun Alcimo, om cence religjon, che lu nomenà prin predi, e i dè ordin di svindicâsi cuintri dai israelits. Sichè duncje a partirin e a rivarin in Judee cuntun grant esercit. Bachide i mandà mes a Jude e ai siei fradis, par puartâur cul ingjan peraulis di pâs. Lôr però no i croderin a ce che al diseve. Di fat a vevin savût che al jere rivât cuntun grant esercit. Ma un trop di scrituriscj si derin dongje cun Alcimo e cun Bachide, par domandâur che a ricognossessin i lôr dirits. Però a forin i assideos, i prins di ducj i israelits, a domandâur di fâ la pâs. Di fat a disevin: «Un om de gjarnazie di Aron, ancje se al è vignût cui soldâts, no nus fasarà malegraciis.» Lui al doprà cun lôr peraulis di pâs e ur fasè chest zurament: «No us fasarìn nissun mâl, ni a vualtris ni ai vuestris amîs.» E lôr i croderin. Ma lui al cjapà 60 di lôr e ju copà tune sole zornade, propit seont la peraule che e je scrite: «Lis cjars dai tiei sants e il lôr sanc e àn spandût ator di Gjerusalem, e no 'nd jere un che ju soteràs.» Alore la pôre di lôr e il terôr si sparniçà par dut il popul, parcè che ducj a disevin: «No 'nd è in lôr ni veretât ni justizie, co e àn tradît il pat e il zurament che a vevin fat.» Bachide al gjavà il campament di Gjerusalem e si campà in Betzait. Al mandà a fâ presonîrs un grum di chei oms che a jerin passâts de sô bande e cualchidun dal popul, e ju fasè copâ e butâ tun grant poç. Al metè la tiere tes mans di Alcimo e i lassà un esercit par tignîlu sù. Po dopo Bachide al tornà dal re. Alcimo si bateve cu lis armis par pratindi l'incariche di prin predi. Ducj chei che a semenavin sconcuardie tal popul si butarin cun lui, a cjaparin la Judee e a faserin grancj disastros in Israel. Jude al viodè ducj i mâi che al faseve Alcimo e la sô clape, ai israelits piês che no ai forescj. Alore al batè dutis lis tieris tor ator de Judee, si svindicà su chei che a vevin disertât e no ju lassà plui fiscâ la tiere. Cuant che Alcimo al viodè che Jude e i siei a vevin cjapade fuarce e che nol varès rivât a tignîur teste, al tornà dal re e ju incolpà di ogni sorte di inicuitât.